Tam sim no ces kuv tuaj laib kuv tais qaub ntawm na, kuv tais qaub mas ntxim qab tshaj plaws li os, nws yog tais no na yom. Dab tsi ne, no ces yog tais nab vam na, sov sov ces thiab tshav kub kub ces yuav qhov nab vam no los noj na yom. Thiab qhov no ces yog nqaij npua hau xyaw los taum paj os, qhov no ces yog phav xum na, ho qhov no ces yog kua txob yom. Ho ntawm no ces nws yog mov na. Ces tam sim no ces peb noj li no lawm xwb os. Tshav ntuj kub kub thiab sov sov heev ces yuav tau noj qaub, vim tias qhia qaub thiab sov sov heev ces yuav cov nab vam no coj los noj ntxuag mov na. Nej ho pab saib kuv thiab nej ho pab tiv tam kuv tus YouTube os, es kuv ua ntau ntau yam mus los nej thiaj li yuav pom na. Tam sim no ces peb noj lawm na, khwv tiag tiag li os kuv tus me ntxhais. Kuv tus me ntxhais sov tshaj plaws li, nws cav nqhis nqhis txias muab quaj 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 muab nab vam txias txias rau noj mas nws cav ntsiag kiag thiab os. Sov thiab, noj nab vam thiab noj qaub thiab noj taum paj hau xyaw nqaij npua thiab noj phav xum na, thiab noj mov nplaum thiab mov txua thiab. Tej ntawm no ces yog kuv tus niam hluas na, kuv nrog kuv tus phauj nyob, kuv tus phauj muab txiav plaub hau tas tas los. Ib tsoom phooj ywg los nrog peb noj ua ke os, seb nws yuav qab npaum li cas os, qab tshaj plaws li na. Puas qab ntxawg? Los peb noj ua ke, qab tshaj plaws li os. Sov ces tais qaub qab tshaj plaws na, yog tawv qab tshaj plaws na. Cov no yog tawv twm os, noj qhov tawv twm yog tias tsis muaj cov tawv twm no ces qhia rau nej tias xiam kiag tais qaub ntawd pov tseg li na. Qab tiag tiag. Qab qab, qab heev tshaj. Puas sov ne na? Me ntxhais ces sov dhau ces noj tsis tau ces quaj quaj na. Qab tiag tiag li os. Qab tshaj plaws li na, los peb noj ua ke os. Nplog, mov. Kuv me thiab kuv tus niam laus na, tuaj saib kuv ces yus tseem txom nyem ces tsis paub dab tsi lawm, noj tsuag tias tuav qaub thiab noj phav xum thiab noj nqaij npua hau xyaw taum paj xwb os. Qab tshaj plaws ne, qab tiag tiag li os. Qab tiag tiag na. Tawv twm ntsis qaub ntoo na. Kuv tus me ntxhais. Qab tshaj plaws li. Sov kuv tus me ntxhais li, kuv tus me ntxhais tsis kam nyob li os. Tam sim no ces peb noj li no lawm xwb os, tsuas thaij li no rau nej saib lawm xwb na. Lwm zaus kuv mam rov qab thaij rau nej saib dua, rau qhov tias sov sov heev li ces yuav maj mus da dej lawm thiab na, ces thaij li no rau nej saib lawm xwb os. Nej ho pab kuv tiv tam rau kuv los yog pab nyem kev leej rau kuv thiab na. Ua tsaug na.